Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos, mabalos po. Matindog po kita gabo sa pagpamiibi kay Saint San Antonio de Padua. Let us sing the opening hymn. Saint Anthony, you live a simple life of prayer and devotion to the sun and sorrow more. In loneliness and joy you serve the poor, with gentle care and loving heart. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Spirit leads you on to preach the word, with vision of eternity and attachment of our faith. You care and share with missionaries zeal. You hear with gentle love adore. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life, in simplicity, humility, and joy. Please kneel. Prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan.
Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan as sinautob, an sa imong kabutan at amanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatian mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigdi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigdi mo kami. Singaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Martes sa ikaduwang simana kan Kwaresma. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Henry S. Candano, ni Sonia Laiva, asin siring man halik kay George Dino and family. Special na intensyon for fast recovery and healing for Jessica Sistina, kahagadan ni Jane Sistina. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Adrian, asin ni Jose Victor, dulot kang Los Baños family. Para sa kalag ni na Francisco asin Carolina, dulot ni Lily Raitana and Bermas family.
Banwaan ni Diyos, matindog tabi kita gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Diyos indumulo sa Diyos nin pagkamuo sa iya magsarama sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an pagkamuot kan Diyos Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Ako unta, an sa tuya mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadya ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, ang sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Amen. Kristo, mahirap ka, kagurangnan, mahirap ka, kagurangnan, mahirap ka. Mamibi kita. Kagurangnan, bantayian sa imong simbahan sa imong danay na pagkaherak, asin hulit akon mayo ka, ang tawong magagagdanon, mapapadapla, ang sa imong mga tabang danay na mahawas sa iya sa karatan, asin madara sa iya sa kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Isaías. Hinanyugan nindo ang tataramon nin kagurangnan, himatean nindo ang pagbuot nin sa tuyang Diyos, panghugas kamo asin panglinig, halean nindo ang kasumbikalan sa atubang nin sakong mga mata, bayain na nindo ang paggibo nin karatan, asin pag-adal kamo sa paggibo nin karahayan. Hanapan nindo ang katanosan, suruga an inaapi, himatea an inagrangay nin mga ilo, asin suruga an mga balo. Madya kamo, ulay nin kagurangnan, panghuhusayon ta ini, kun an sa indong mga kasalan mapula, papaputiun iyan siring sa ambon. Minsan mapulahon ng gayo, papaputiun iyan siring sa balukag nin karnero. Kun ipagmarhay nindo asin magkuyog kamo, makakan kamo kan mga karahayan kan daga, alagad kun dainin do ipagmarhay, asin magmasumbikal kamo, magagadan kamo sa espada, huli ta iyo iyan ang sinabi kan kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ni Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwe, dapid kan sa imo mga dulot, haros taan sa imo mga atang danay na uya sa atubangan ko.
Dai ako maako ni mga toro hale sa imong harong, ni mga kanding na hale sa imong manada. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ta daw ta ikinasaysay mo ang sa kong mga tugon, asin sinasabi kan sa imong ngoso ang sa kuyang tipan. Alagad ikinakabaldi mo ang sa kuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sa kuyang tataramon. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ginigibo mo ini, asin daisa na ako magirong, naguhona kagayod na ako siring sa imo. Ang nagdudulot nin pag-umaw, minagalang sako, asin ipapahayag ko sa mga matanos ang karahayan nin Diyos. Sa mga matanos, ipapahayag ko ang nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Irarayawitas ako, tataramonin mo. Irarayinan yobon ko, tataramonin mo. Asinin kagayunan, patubod pagkamot, magayunon, magison, tataramon, nimbuhay, magayunon, magison, tataramon, nimbuhay. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Babasahon ginuno sa Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan si Jesus nagsabi sa mga tao asin sa iyang disipulo, an mga eskriba asin pariseyo, naging mga kasalihid ni Moises sa pagtukdo. Kaya, gibuhon nindo asin utubon ang gabos na sa indang sinasabi sa indo, alagada inindo pag-arugon an sa indang mga gibo. Huli ta ibaman an sa indang sinasabi, ibaman an sa indang ginigibo. Minabugkos nin magabat na darahon asin ikinakarga sa abaga nin iba. Alagad sinda ni gigis man lamang day ginagamit sa pag-alsa kaiyan. Gabos ginigibo nga ni isa ng mailing kan mga tawo, pinapahalakbang ang mga laso sa angog, asin pinapahalaba ang mga laylay kan sa indang alikboy, ikinakaugmaninda ang mga enot na tukawan sa bangkete, asin ang mga enot na tukawan sa sinagoga, but nindang pagtaong galangan sa mga tinampo, asin pag-apudon na rabay o kagurangnan. Alagad, kamo, day kamo magpaapod na kagurangnan, ulit sa rusanaan sa indong kagurangnan, asin kamo gabos magturugang, day magkamo magpaapod, kiisay man na ama, digdi sa daga, ulit sa rusanan sa indong ama, ang nasa langit. Siring man, day kamo magpaapod na maestro, ulit sa rusanan sa indong maestro, ang Kristo. Ang pinakadakula sa saindo, maglingkod sa saindo. Ulit ang nagpapalangkaw ibababa, ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Ang maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon, giraray sa indo gabos mga tugang. Pag sinabi pong pariseyo, gani igwatulos kitang negative na impression, ninulikan kadakol na mga gospel accounts na kung saan pinagtutuyaw, asin pinagtutuligsa ni Kristo ang mga pariseyo kan enot na panahon. Mga tugang, sisay ini mga pariseyo na pigsasabi. Sabi po sa history,
ang mga Pariseyo da apo kanenot, iyo talaga ang mga respetadong mga paratukdo, manunungod sa Mosaic Law or Law of Moses. Sa madaling sabi, kung igwama kanenot ki mga tawong eksperto, manunungod sa Law of Moses, ining mga Pariseyo. Well, kung sa tuyang mga lawyers, ngunyan, halimbawa, iyo ang eksperto manunungod sa law, kan sa tuyang nasyon, kan enot, ang mga eksperto manunungod sa Law of Moses, ang mga Pariseyo. Kaya kan enot po, ang mga Pariseyo da midbid na mga matitibay na paratukdo. Kaya, ang mga Pariseyo kan enot, mga respetadong tao, bako sa na ining mga ordinaryong paratukdo, alagad mga paratukdo na may mga tinapusan na halangkaw na inadalan. Namumutag ko mga tugang, di gisa sa tuyang Santo Ebanghelyo sa Giraray nasa batan tapo, ang very common na senaryo na kung saan pinagtutuyaw ni Kristo ang mga Pariseyo. Nata po ta gani pirming kontra ang mga tataramo ni Kristo tumang digdi sa mga Pariseyo. May duwa pong rason kung nata ta gani pirmi sa naketo natutuyaw kan kagurangnan. Anenot na rason, because of their pride. Binanggit iyan naklarado kan sa tuyang Santo Ebanghelyo sa ngunyan. Kanenot da po ining mga Pariseyo kanenot, ninulit ang mga respetado na tao, alangkaw ang inadalan, o halangkaw ang educational attainment, very conscious sinda sa itinataong unra o paggalang sa sainda kan mga tao. Ugmahon sinda na sinda pigsasaluduhan, ugmahon sinda na ang mga tao pag nag-aagi sinda, nagbabaw sa inda ang mga tao. So, gani baga, ego trip man kanenot ang mga Pariseyo, gani naglulobo masyado ang ego ninda, basta tinatawan sinda ng espesyal na treatment kanenot kan mga tao, lalong-lalo na sa loob kan sinagoga, o sa ano man na mga gathering ki mga tao. Isiring man mga tugang, ang mga Pariseyo kanenot, igwa kan inaapod na holier than thou attitude. Ninulita sinda so eksperto kan manunugod sa mga itinukdo ni Moises, ang pagmati kanenot kan mga Pariseyo, sinda banal, ang iba para kasala. Ako, mas banal kumpara sa Indo. Aron kan so attitude kan enot kan mga Pariseyo. Na ang ibang mga tao, puros para kasala, pero ako banal. Pirming mas banal, mas marahay, mas matibay kisa iba. O yun po ang enot na rason kung natata pirmisindang natutuyaw ni Kristo. Ang ikaduwang rason po, gari natural offshoot kang enot, kung sinda kan enot nagiging mapaabaw-abaw, ang ikaduwang rason kung nata natutuyaw sinda, itong mga itinutokdo ninda, daiman ninda isinasabuhay. O yun ang ikaduwang tuyaw ni Kristo sa mga Pariseyo. Nagtutokdo sinda manunugod sa katanosan, pero sinda ba kung matanos? Nagtutokdo sinda manunugod sa kabanalan, pero sinda taliwas ang ginigibo ninda sa kabutan kan Diyos. Da inaiiling sa saindang gibo asin pagkabuhay, ang mga magayon na itinutokdo ninda, lalong-lalo na itong mga bagay na naukudan ninda ki Moises. So namumutag ko mga tugang sa madaling pagtaram, so mga Pariseyo kan enot, iyo ang perfect embodiment kan inaapod na hypocrisy. Iyon yung mga pigapod ng hipokrito, medyo mag-ubat magapong tataramon kaya ang hipokrito. Pero iyo yan ang apod ni Kristo kan enot sa mga tawong mapaabaw-abaw, siriman sa mga tawong mapagsagin-sagin, asin mga tawo na bakong totoo sa sadiri. Mga tugang, iyo ini ang patanid sa sato kan Santo Ebanghelyo. Pinapatanidan da kita kan Santo Ebanghelyo, nandainanggad kita mag-arog sa mga Pariseyo. Likayan tada po ang kapaabaw-abawan. Ninulita
ang kapaabaw-abawan iyo ini ang pinaka root cause kan ibang kasalan sa kinaban. Actually po, iyo ang pinakadakulang kasalan para sa sako, ang kapaabaw-abawan. Ninulita pag mapaabaw-abaw ka, minsan ang mga maray na gibo mo nagiging maraot, ninulita mapaabaw-abaw. Mga tugang, ano ang dapat nagibuhon? Ang pangapudan kan Santo Ebanghelyo sa sato, na dapat patalubuon ta ang pagpapakumbaba. Kaya sabi ni Kristo, ang mga naienot mahuhudyan, ang mga nahuhudyan maienot. Nabut sabihon, ang mga tawong nagpapakumbaba, ngapit, iyo yan ang pagmumurawayon kan Diyos. Alagad ang mga tawong mapaabaw-abaw, ngapit ibababa sinda. Kaya tama itong sinabi ni San Agustin, sabi ni San Agustin, if you wish to rise, begin to descend. If you plan to build the highest tower that pierces the clouds, lay first the foundation of humility. Sangaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako an sa indong atang, ako man kan Dios na makakamahan. Ako man lugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan, maugmang gibuha sa mo an sa imong pagpabanal huli kay ni mga misteryo, asin malinigan kami sa mga kinabano na ugali, asin madara sa mga langit non na balaog huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahan asin daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo ang kalinigan kan isip, nagtalaan ka ng mabiyayang panahon, natalingkas ang isip sa mga maraot na kamauotan, pakinabangan ninda ang mga agi sa ng bagay, tanganing maging dayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangiles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, asin daing tapos kami na nagrorokyaw.
kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kaburamdan, ipinapamaleta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sa kuna ikahagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay, liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanhawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya, sa malodok na pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon kan kagurangnan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya kunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace. Peace.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, paladan, ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako ako akong maninigo, maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. At amanon manlugod kita kanawak asin kan dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, an kakanon sa banal na lamesa, magdarasamo nin pagtalubo sa banal na pamuhay-buhay, asin danay natabang kan sa imong kapatawadan, uli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you, O most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triumph in